guys, ini adalah part 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman. Ini aku punya slime sih. Nah, tapi kan aku sudah memainkan slime nih. Udah dari tadi tuh sebelum aku videoin ke kamera. Dadah ke kamera. Ini dia pasir-pasirannya. Ini tuh aku itu bekas sisa-sisa itu aku apa sih namanya teh, apa ya namanya, jadi lupa lagi. Slime yang gold itu aku campur dengan pasir-pasiran. Jadi seperti ini slime. Coba kita cari slime-nya. Kita campur lagi. Apa? Ini ada slime-nya. Untung sebelum main pasir aku main slime dulu, jadinya pasirnya gak nempel di slime. Nah, sampai di sini ya perjumpaan kita hari ini. Nah, ini part 1, ada part 2 dan 3. Dadah.